A marketing shed constructed under MGNREGA was inaugurated by Tobu Village Council under the leadership of Block Development Officer W Moga Konyak on Saturday. Project Director DRDA Mon M Mongna Konyak, while addressing the gathering as the special guest, stated that all development activities sponsored by Government of Nagaland should be utilized judiciously, seeking for the further development of the area. She added that the village women should do their best to bring prosperous and financial development for the village as general. Meanwhile, during the interaction session, BDO Tobu said that an idea of creating this marketing shed goes to self-help group of Tobu village, who inspired the general women of Tobu village to run a morning market at Tobu village. Furthermore, the village self-help groups in general thanked the VDB Association of Tobu village for taking the initiative for the vendors. Aru Tobu village toh mati bishi bhal ase. Etu ki ki lagabole, etu bijon ki ki lagale bishi bhal olai. Aru town khan toh bishi bhag toh yate neighboring village ase, osor te Samniu ase, Wangshu, nohole Tobu village, tai khan ba ki lagai etu kini. Aru yate ekta funny side ena bi ekta ase, ekta surprising. Tai khan yate 3 AM morning la market ase. To Tobu village khan laga etu maiki khan to etu usually maiki khan hi thake. Etu tai khan ki sobji olai etu to town te ahi na etu rasta te 3 AM te ahe. Aru town asol te etu kina hoise etu najane. Hoile town khan bi etu fresh etu kinibo koina phat olai koi. Manu khotom nokura age te koina. That means demand and supply laga to demand bisi, supply komti. Etu karne time stretch kura to moi la hisab te 6 AM te thakibo pare first starting to. Hoile bi kuna to khan to aru bi kheti te bishi lagabi. Yate town te thaka khan kinibo koa bishi ase. Apna khan etu laga to komti hua karne town khan juji kena morning te 3 baji te uthi kena rukhi thaki apna khan kinibole. Etu ekta, etu moi jani paise. To aru yate marketing shed to nai properly ekta bi, aru like jaga bi moikhan chairman, Tobu village council khan logot koise, tahan bi bisari bisari na last te etu jaga paise. To yate to etu aru etu jaga pa karne hoi, etia to olop to apna khan dur ase, enaka bhabna kuri thakibo pare. Hoile bi etu jaga to, etu jaga pa karne aru bishi khushi. Kile yate Tuensang to Mon rasta ase. Yate highway ekta ase. To etu rasta te aru ena bana to aru etu vendors karne aru bishi dangor ekta benefit ase. Piles Care Center, address Burma Camp, Walford Road, opposite Police Point, Dimapur. Contact number 9863758600, 6909717178.